အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့ချေရို page number 108က unit 12လေးကိုလေ့လာကြရအောင်ဟုတ်ပြီချေရို unit 12မှာဆိုရင် lesson 1 shape ဆိုတဲ့ဒီပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့သင်ခန်းစာတွေကိုချေရို ဒီလေ့လာပြီးသွားပြီအဲ့ဆိုရင်ဒီနေ့မှာကြတော့ချေရို page number 110မှာရှိတဲ့ lesson 2 the tinman looking for a half ဆိုတဲ့သင်ခန်းစာလေးကိုချေရို ဒီလေ့လာကြမယ် okay အဲ့ lesson 2The demon looking for a heart. Demon ဆိုတာကတန်ဘူးပုံစံရှိတဲ့လူသား Looking for a heart. Looking for ဆိုတော့သူကရှာဖွေနေတာ။ဘာကိုရှာဖွေနေရလဲဆိုရင် a heart. အသက်နှလုံးကိုရှာဖွေနေတာ။အဲ့တော့ဟုတ်ပြီ The demon looking for a heart ဆိုတော့အသက်နှလုံးကိုရှာဖွေနေတဲ့တန်ဘူးပုံစံရှိတဲ့လူသားလေးတယောက်အကြောင်းကိုလေ့လာကြမယ်။အဟုတ်ပြီ The demon looking for a heart ရဲ့ဒီသင်္ကန်းစာလေးကိုသားတို့သမီးတို့ကိုသင်ကြားတဲ့အဓိကရွယ်ချက်ကသားတို့သမီးတို့တွေဒီ identify different shapes အဲ့တော့ပုံသဏ္ဍာန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမျိုးမျိုးသောပုံသဏ္ဍာန်မျိုးစားတွေကိုသားတို့သမီးတို့တွေခွဲခြားသိစေရန် give instructions and directions လို့ခေါ်တယ် instructions ဆိုတာကညွှန်ကြားချက် directions ဆိုတာကလမ်းညွှန်ချက်အဲ့ဟုတ်ပြီညွှန်ကြားချက်တွေကိုဘယ်လိုပေးကြမလဲလမ်းညွှန်ချက်တွေကိုဘယ်လိုပေးကြမလဲဆိုတာကိုတားတို့သမီးတို့ကိုသိစေရန်နောက်ပြီးကြတော့ draw different shapes တားတို့သမီးတွေကဒီပုံစံအမျိုးမျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စွဲတက်စေရန်ရည်ရွယ်ပြီးတော့ဒီသင်ခန်းစာကိုသင်ကြားရခြင်းဖြစ်တယ်။ဟုတ်ပြီအဆင်ချဲတို့တွေက the demon looking for a heart ဆိုတဲ့ဒီသင်ခန်းစာမှာ reading နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ချဲတို့ exercise 1လေးကိုလေ့လာကြရအောင်အဲ့ဟုတ်ပြီ read the passage တဲ့သူကဘာလုပ်ခိုင်းတာလဲ survive ကိုဖတ်ခိုင်းနေအဲ့ survive ဒီ the demon ဆိုတဲ့တန်မှုပုံစံရှိတဲ့လူသားတယောက်အကြောင်းကို cherry လေ့လာကြမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ the demon once there was a selfish and lazy woodcutter တဲ့ပထမစာကြောင်းကအဲ့တော့ once ဆိုတာဟိုရှိရှိတုန်းက there was ရှိခဲ့ပါတယ်တဲ့is selfish selfish ဆိုပါလေဟုတ်တယ်တကူကောင်းစံတော့ lazy ဆိုတာကပြင်းကြီးတော့အဲ့တော့တကူကောင်းစံပြီးပြင်းကြီးနေတော့ woodcutter woodcutter ဆိုပါလေဆိုရင်သစ်ခုတ်သမားအဲ့တော့ဟုတ်ပြီတကူကောင်းစံပြီးပြင်းကြီးနေတော့သစ်ခုတ်သမားတယောက်ရှိခဲ့တယ်တဲ့He was also a cruel and ugly man. Now he was also a cruel. Cruel ဆိုပါလေ။ရက်စက်သော ugly ကရုပ်ဆိုးသောဟုတ်တယ်။သူက was also a cruel ရက်စက်ပြီး and ugly ရုပ်ဆိုးသောလူတစ်ယောက်ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ He သူက live in a small village near a forest.He lived in ဆိုတော့သူကနေထိုင်ခဲ့ဗမာနေတာလဲဆိုရင် a small village ဗာလေရွာသေးသေးလေးမှာသူနေထိုင်ခဲ့တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီရွာလေးကဘယ်နားမှာလဲဆိုရင် near a forest တစ်တော့နားမှာရှိတဲ့ရွာလေးတစ်ရွာမှာ he lived in သူနေထိုင်ခဲ့တယ် He chopped down trees in the forest and sold the wood for a living အဲ့တော့ he သူက shop ဆိုတာဘာလဲဆိုရင်သစ်ပင်တွေကိုခုတ်တာအဲဒီနေရာမှာ shop down tree ဆိုတော့သစ်ပင်တွေကို shop down ခုတ်လဲဖြစ်ခဲ့တယ်တဲ့ in the forest ဘယ်ထဲမှာလဲဟုတ်တယ်တစ်တော်ထဲမှာသူသစ်ပင်တွေကိုခုတ်လဲခဲ့တယ် and ပြီးတော့ so ရောင်းခဲ့တယ် the wood for a living wood အဲ့တစ်သားတွေတနည်းအားဖြင့်သစ်ပင်ခုတ်လဲပြီးတော့သူကသစ်ပင်ကိုအာခုတ်တယ်ခုတ်ပြီးတော့ရလာတဲ့တစ်သားတနည်းအားဖြင့်ထင်းနေကိုသူဘာလုပ်ခဲ့ရလဲရောင်းခဲ့တယ်ဘာအတွက်ရောင်းခဲ့ရလဲဆိုရင် for a living သူရဲ့အတန်မွေးဝမ်းကြောင့်သူရဲ့ဆောင်းဝင်းနေအတွက်သူကဘာလဲဟုတ်တယ်ထင်းရောင်းပြီးတော့သူကနေထိုင်စားတောက်တာဒါကြောင့်သူက sold the wood အဲ့ထင်းတွေကိုရောင်းခဲ့တယ် for a living သူရဲ့အသက်ရှင်နေထိုင်ဖို့အတွက်အစားတောက်အတွက်သူရောင်းခဲ့တယ် one dayHe made an old witch very angry because he would not sell her any wood for her cooking fire.
Now, Wendy, the Nimaro, he made an old witch. Nimaro, he took a made, he looking, an old witch. An old witch, Babalis, at the Dido, so my dear, okay. Hobby, at the Dina, so my dear, very angry. A young say so, he made to be located. Because a better suit, he would not sell her any wood for her cooking fire. He would not sell to the barbule. Mayonge wood. Ha to mago. The has a blue viole. How dare, oh, which? At that titi, so my yura. To mago, vale. Would not sell mayonge wood. Any wood. Midi teta, midi tingo ma, meyang game. For her cooking fire. Badra lesson, tumaga, chapyong sa taupo dre, mi muebu, ting, betema, midi tingo, ma, tumago, meyang game. I hope it's a yamjome. When did the yama, he made and always very angry. At the digi so my goose. A young six on to the locate. Because Badang Lesu in it, he would not sell her to Mago, Mayanga woo, any wood, be midi tingle ma, Mayanga. A eating up Badwa Lesu in for her cooking fire. Tuma, Sapion Satauko, Mimwebu, have not a Mimwebu address, midi tingle ma, a thick of the maga, Mayanga woo, a Mayano. But what is it? How dare an old witch look correct? At that DJ so my ya, say so doara. And say so doara, now the town was a doara. She used her magical powers to chain him into a box made of different shapes or things, such as cycles, triangles, semicircles, cylinders, and rectangles. Hello, to got six wood eye, six wood eye or she to maga use a don't you get it? Her magical powers. The magical power suraga to my magical suraga more powers or swan are. The magical powers or more swan are. Hello, to maga use her magical powers. To my ye, mo swan ago, a don't be be door to chain him to go to change young live like him. I'm too young, dale. How dare wood get a look for a thick of the mao to come a little young be like into a person. Lute young in it, young like that. Having met a person, the panel looked at a person less so in it. Made of different shapes or thing. A tan bonsan a mu mu ne, you know ta do, luda bonsan, de yang ni ne, yang ne like de. A patamana wana do a yu yu taman, luwe, help you know. And a guma so ma jiga, do ye magical powers. Mo swan a ne, blue bonsan yang like that. Different shapes or thing. Help you know, tambu. Bonsan and mu mu ne pu lo ta do lu tiao ni ne yang ne pi like de. Help you know? Hello, a bonsan tambu bonsan and mu mu ga different shapes or ding a blue bonsan ni ba le so in it. Such as gedu do. Cycles raga. How dare, sawai. Triangles raga. Dragon. Semicycles raga. Sawai chan. How dare, cylinders raga. How dare cylinders are vale? Do long she? How dare now vale? Rectangles, common students. Hello, Elu Bonsani and Mu Mu Bade Ludia Bonsan Pian Valle. Young lady like day. Hobby, a goody master with a bone and master in Piata. Do they? You Bonsan, Lum Hodo, Panabulo Tire Lune. Ding Nebulo Tire Lupit Valle. Hello, a ding ma Bonsani got cycles de Bame. Triangles de bame, semicycles de bame, cylinders de bame, rectangles de bame.
အဲ့လိုပုံစံနဲ့ပြုလုပ်ထားတဲ့လူတယောက်ဖြစ်သွားပြီသူကဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့လူတွေက call him သူ့ကိုခေါ်တယ် the tin man လို့ခေါ်လိုက်တာတဲ့ဘာလို့လဲသူကတန်ပုံစံနဲ့ပြုလုပ်ထားတော့လူသားတယောက်ဖြစ်သွားလို့လူတွေကသူ့ကို the tin man ဆိုပြီးတော့ခေါ်ကြတာတဲ့ okay အဆင်နောက်ထပ်တစ်ခုကိုဆက်သွားရအောင်အနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုရင်တဲ့ဒီစာကြောင်းလေးကို channel နဲ့တူတူဖတ်ရအောင် he became kind and helpful to others he တဲ့အဲ့တော့ he ဆိုဘယ်လိုပြောလဲဟုတ်တယ်အဲ့ the tin man လေးက became ဖြစ်လာခဲ့ kind and helpful သူကဘာလဲတင်လာပြီးတော့ helpful ကူညီတတ်လာတယ်တဲ့ he became kind and helpful to others အခြားသူတွေကိုကျင့်ကျင်နာနာနဲ့ဆက်ဆံတတ်လာတယ် helpful ကူညီတတ်လာတယ်တဲ့ everyone လူတိုင်းကLove him very much. သူ့ကိုအရင်ဗါလဲချစ်ခင်နှစ်သက်လာခဲ့ကြရဲ့။အဲ့တော့ तू ကဟိုဘလို့ပုံစံဖြစ်မှလူတွေကသူ့ကိုချစ်ခင်နှစ်သက်လာ။ဟုတ်တယ်။သူ့ကို the tin man ပြောင်းလိုက်တဲ့အခါကျမှ तू ကဗါလဲ tin man ဖြစ်သွားပြီဆိုမှ तू က kind and helpful to others. အခြားသူတွေကိုကူညီတတ်လာတယ်၊ကျေနပ်တတ်လာတယ်။အဲ့ဒီအတွက်လူတွေကလည်းသူ့ကိုဗါလဲဟုတ်တယ်ချစ်ခင်နှစ်သက်လာကြတယ်တဲ့။He was very sad. သူကအရင်ဝမ်းနေခဲ့တယ် because အဘဲကြောင့်ဆိုတော့ he did not have a heart. သူမှာဘာမရှိဘူးလဲ။အသင်းနှလုံးမပါဘူးတဲ့။အဲ့တော့သူကအသင်းနှလုံးမပါခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ he was very sad. သူကအရင်ဝမ်းနေခဲ့တယ်တဲ့။ After many years he met a fairy. After many years နှစ်ပေါင်းများစွာကြာပြီးတဲ့နောက်မှာတော့တဲ့He met သူဘာလို့ဖြစ်ရလဲ met တွေ့ခဲ့တယ် a fairy တဲ့ fairy ဆိုတာနတ်သမီးလေးတစ်ပါး ਨੇ သူတွေ့ခဲ့တယ်တဲ့ you must see the wizard in the emerald city she said အဲ့တော့ she said ဆိုတော့ဒီဟာဒီရှိသည်ဘာလို့ပြောရလဲဆိုရင်ဟုတ်တယ်ဗါလဲ fairy နတ်သမီးလေးကိုပြောတာအဲ့နတ်သမီးလေးက said ပြောခဲ့တယ်တဲ့You must see the wizard in the Emerald City. အဲ့ Emerald City မှာရှိတဲ့ wizard ဆိုတာကမော်ဆရာနဲ့ you must see မင်းသွားတွေ့ရမယ်တဲ့။ဆိုရဘယ်သူကပြောလိုက်တာလဲ။ဟုတ်တယ်နတ်သမီးလေးကပြောခဲ့တာ။ You must see မင်းသွားတွေ့ရမယ် the wizard မော်ဆရာနဲ့ in the Emerald City.Emerald ဆိုတာကမြာစင်းအောင်ရှိသော city မြို့လေးမှာနေထိုင်တဲ့မော်ဆရာကိုမင်းသွားတွေ့ရမယ်တဲ့ In the Emerald City အဲ့နောက်တစ်စောင်းကိုချင်းနဲ့တူဖတ်ရအောင် He has the magic to help you find a heart တော့ he တဲ့သူကHe has the magic. သူမှာပါရှိရလား? The magic. မော်ပညာရှိတယ်တဲ့. To help you. မင်းကိုကူညီနိုင်မဲ့မော်ပညာရှိတယ်. Find a heart. ဟာနော်? You find a heart. သူကဘာရှာနေလဲ? အသင်းနှလုံးရှာနေတာ. အဲ့တော့ तू မင်းရှာနေတဲ့ You find a heart. မင်းရှာနေတဲ့အသင်းနှလုံးကိုရှာပေးဖို့ဗါလဲသူ့မှာဗါရှိရလဲ magic မော်ပညာရှိတယ်တဲ့ဘယ်သူစီမှာရှိရလဲဟုတ်တယ် the wizard လို့ခေါ်ရဲမော်ဆရာကြီးစီမှာရှိတာ she gave the demon directions she the fairy လို့ခေါ်ရဲအဲ့နတ်သမီးလေးက gave the demon directions အဲ့ demon ကို directions လမ်းညွှန်ချက်တွေပေးခဲ့တယ်တဲ့အဲ့ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီသူရဲ့လမ်းညွှန်ချက်တရားဘာတွေလဲဆိုရင်ကြည့်ရအောင်အဲ့တော့ directions အဲ့တော့ပထမအဆုံး direction လမ်းညွှန်ချက်က first ပထမအဆုံး walk out of the forest တစ်တော်တွေကနေထွက်ခဲလိုက်တဲ့ until you come to a yellow brick road until you come to a yellow brick road အဲ့တော့ yellow brick road ဆိုတော့အဝါရောင်အုံလန်းကြီးစီကိုမင်းတွေ့တဲ့ဒီတိုင်အောင်တစ်တော်လေးကနေဘာလုပ်ခဲ့
Tracker line. How we know? Until you came to a yellow brick road. A while old who yelled walk out of the forest. The door again, tracker line door. Then, at our being, turn left. Then, so a quick kind of left, so a bevel quick kind of left. How dare, bevel quick kind of left. The girl, turn right, so in. Turn left, so bevel quick kind of. And being walk on, such out. And I hope you use on ballet, do your direction. First, but my use on walk out of the forest. The door, yeah, need to get. Betty, to get a malay, so in. Until you come to a yellow brick road. A while Oblandi who yelled at it, the Doriani took a lie. Then, and I being turned left, Baba could we lie and being walked on such shouted. Next, you will meet other travelers walking in the same direction. Next, now be done, you will meet Mindwili me other travelers at Chakaidwa Dwigule. Walking in the same direction. Do need a language? Do I need a key dwarigo? Mean to me? I key dwarial bedwania. How dare Drule? Emirate City who? Do I need that? And I hope you feel to God. You like it. Hell then. Drugo puny like bar. Be kind. Tinjinana sasame. And being prudent them through go gawe be it. Hello, but you have your idale. How dare fairy look for it? Not the mealy ga. Dean mango. Hello, dale. Land your jet, de land, de land, thwa. Being not a palo kindale, so you know, jazz and in it. Through go, pale. The girl travel last day would do me, we are lame. Hello, I do it as we eight travel last day, palo kindale. Help, puny lie, be and be kind, Jinjanana Sassan, be and protect them, Drugo, Gagwe be, so you're, Nunjaja be like it. Hobby. Finally, now so maro, you wait a ride in the Emerald City. And a hobby, now so ma, ming a Emerald City, so the new lego, me palo dile. Yowly made, you wait a ride in the Emerald City. The Emerald new lego. Me Yali made it. But the teen man follow her directions and carry out her instructions. The teen man follow her directions. The teen man follow her directions. Tumaya Lanyon Jedwine Pale. Tumaya Lanyon Jedwin will like Nagere and carry out her instruction to my new judge de gule, alokale. How dare, like nagate. Now to my new judge de a dime, be to pyogate, lanyon jetty a dime to bale. Amorous did you twagate. A hobby, twagate a lamma, to ga. He met a lost girl named Dorothy. Now Dorothy look or de a lost girl, lamb down need a mingle diago to twig it. Nabitaro, a lion searching for courage. Courage, waga dima baleswin, tati. Tati go sharp when need a lion, tinde jihu takangule, to get it. And be a scarecrow without a brain. Scarecrows, waga baleswin. How dare, sajao yo, without a brain, zura. Oh, now, machine, scarecrow, sajao yo jule, mean to me. How be not? A scarecrow, di sajao jule, a sajao ma pam shule. Oh, now, machine woo. Lion a jar of a sharp winyale. Courage, retati, sharp winyra. Dick, mingle a jar of ale. Lost girl, tuga, lamb yang need a mingle. At all, teen manga, namma. But we need to get it. Oh dear, Ding Manga, Emerald City go to our landma. Dorothy look called day. A lost girl, Lambian with a mingle ye. A lion searching for courage. That thing go sharp we need it. Chinde gita gong ye. And a scarecrow without a brain. Oh no, my body. Scarecrow, sajang yo go. Twig it.
On their journey, 3 days to the Emerald City. Emerald Mugu, Dwade, 3 days, they help one another through a Tianaja Kunigejade and Biro became good friends. Vale, Tenge Jingong ni Pilagejade. Hobby, the demons rebo minigaro, Tababe. Hobby, Chero, the demon and Beta Biro. Demon ga sasa ujinonga, the Vale, Woodgata, they call the Matia of him. And not to add the Gongsan and Pinin Ide, they call the Matia, Pure Yesterday, Pure Yoksure, the dear. Ayao Madua Vale. Hallo, demon, Pedwarale. How dare, Tuga? At the digi so much yago balorale. How dare say so on, low lilo, hoga, more being yane to go balorale. Young lady like da, demon bones and young lady like da. A demon young lady now by Madua Bakilale, so ye, Jenna da lare, Diana dea, while Ludaiole, Guni da lare. A Ludigale do vale, chicken jae. Now, so my mat to a valet, demon abatuna to gale. How dare fairy look or another mili tavana to get it? I not the mili got to go, hurry biogale. How dare Lanyon Jan and Yun Janjati will be gay. Lanyon Jagata or Padmouse on the Dorian it were a while of Lanji, see you out at it. I on doa being Jan left Bebago Gui, being walk on Sasha, being Emerald City woo. Emerald City would dwell in Lama, now tap, barina to your money. Travelers dinner to your may. Ego manata to a new jajan in a baby like darling. Thurugo to this mean, Kuni lie, Pin Thurugo, Gagwe be, Pin Thurugo, Jinana, Sassan, so my new jajan be like it. And I hope be, A Emerald City would dwell in Lama, A Dingman's Reluga, but to never get alle. How dare, lost girl named Dorothy. Already look for a lost girl and down here, mingly a lion, chin de gia da ba sharp in yan. How dare courage, that the sharp in yan, to what that the nanny. How we know? That the nanny to what that the sharp we need it, chin de gita. Be another class, scarecrow without a brain, so the owner of my body, Saja will. Hello, to ga, a dog who ne to brigade. How be? As in Teruga, a breeding nepper the beetle. Terry, quella leo, pitya. Hobby, no? A hobby, reading your number 1 idea to about your lesson. Complete each sentence below with an appropriate word or phrase. Complete each sentence, the words are real, balo kainale. Complete, pi kaina. With an appropriate word or phrase. Then Dory is the galo, the mamma is the gazuni, quella dribu, pikaina. As a hobby, number 1, you tend to play out. Long ago, they lived a cruel and ugly man in a blank near a forest. Long ago, Shishi Donga, they lived a cruel and ugly man. Yes, a bit of Yosu de Ludiaga, they lived near Tangere in a quella near a forest. The Donaga, Bema ni Tangere. How dare, Bale? Small village, ma, do need tangera. How dare, as a children, not at the Maduru, do I? The old witch was angry with him because he did not sell her plant for her cooking fire. The old witch, Atajiji witch, so ma jiga was angry with him. Do go, Bale. Say so get it, because Ajao lesoye. He did not sell her quella for her cooking fire. Too much have you sat out be mimwe bo, pamayangerale. How dare? Needy tingle ma, too mago mayange bo, and a dequella ma papimale. Any wood, how dare? Needy the dago ma, mayange bo. Number 3, the ting man was blank of different shakes of ting. A ding manga was collect of different shakes of ding. A tambu bones and a mu mu ne tuga bale. Pulo chin kangayala. At all, diniama bale. Different shakes of ding ne. Pulo chin kangayala is or diniama bafu teame. After male. Was made of hote. Pulo chin kangayala tuga. Number 4.
Everyone loved the Tin Man very much because he was blank and helpful. Everyone, Lutanga loved the Tin Man. Tin Man ko ba le? Chicken ni tat ja le very much a yan chicken ni tat ja be le. Because ba chang le so yin he was blank and helpful. Tu ga ba phit la le? Helpful kunyi tat de pyo ba le. Hout de, jin na tat de. He was kind and helpful.好的，慢点呢。OK， 阿叔，接着 number five 里有几啊？哦 ，number five 里啊 ，Blank gave the Tin Man directions to the Emerald City。哎 ，Emerald 牛姑抓布，过来个 give， 比个 the Tin Man 姑 directions， 两样子比个的，哎，不就话比个呀嘞 ，Tin Man 里有，好的不 ，Fairy 里个比个的，那他们里个。The Tin Man ကို Emerald City မြို့ကိုသွားဝစ်ဆက်နဲ့သွားတွေးဆိုပြီးတော့မှာ directions လမ်းညွှန်ချက်တွေပေးခဲ့တာဟုတ်ပြီနော် Okay အဲ့ဆိုချက်လို့ဖြစ်ထားတာမှန်တယ် The Fairy Okay အဲ့ဆို number 6 လေးကိုကြည့်အောင် number 6က The Wizard could help the Tin Man to find blank The Wizard မော်ဆရာက could help ကူညီနိုင်လိမ့်မယ် The Tin Man Tin Man ကိုဗါလေကူညီလိမ့်မယ် to find ကွက်လက်အဲ့တော့ကွက်လက်ကိုရှာဖွေဖို့ Tin Man ကိုကူညီပေးလိမ့်မယ်တဲ့အဲ့တော့ဘာကိုရှာဖွေမှာလဲ Tin Man ကဟုတ်တယ်သူက a heart အသံနှလုံးကိုရှာဖွေမှာအောက်တာပေါ့ to find a heart number 7 number 7က the Tin Man met three other blank looking for the wizard the Tin Man Tin Man ဆိုတဲ့သူက match တွေ့ခဲ့တယ်။ Three other ကွက်လက်အခြားသောကွက်လက်၃ယောက်နဲ့သူတွေ့ခဲ့တယ်။ Looking for the wizard ။ဟာလေမော်ဆရာကြီးကိုရှာနေတဲ့အခြားသောကွက်လက်၃ယောက်ကိုသူတွေ့ခဲ့တယ်တဲ့။အခြားဘာဖြစ်မှာလဲ။ခရီးသွား၃ယောက်ကိုသူတွေ့ခဲ့တာ။အဲ့တော့ဒီမှာဘာဖြစ်မှာလဲ။ဟုတ်တယ် travelers ဟာပြီနော်။ So the Tin Man met three other travelers looking for the wizard. Hobby. As number 8. The blank of the lost girl was Dorothy. Lan piao ni de mengali ye kwalaka was Dorothy phit de. Dorothy so ba le mengali ye name hok da bo. Aro di na ma ba le. Hok de the name of the lost girl was Dorothy. Number 9. The lion which to find blank. The lion, chindejiya which, sanashiya to find kwalat. Kwalat ko sha phwe bu sanashi ke na le. Ano lion ga ba sha la le. Hote lion ga tu ga ba le. Courage. Ba le tatti ko lai sha ni da. Ano the lion which to find courage. Sabe no? Tatti.Number 10. The scarecrow did not have blank. Scarecrow sa bu le? Sa jau yo. Ara sa jau yo ga ba ma shi bu le? Hok da bo. Brain. Du a o nao ma shi bu. Ara the scarecrow did not have a brain. O nao ma ba bu. Du ga. Okay. Aso chenai phi ta re a phi le di. Ma la tai chi ya a. Hok de. Hok de na. Okay.အဲ့ဆိုတော့တမီးတို့နဲ့ channel တူတူဖြည့်ထားတာအဖြစ်မှန်နေ okay အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်နောက်တစ်ပုဒ်ကိုသွားရအောင်နောက်တစ်ပုဒ်က number 1b အဲ့တော့ဒီစာဆောင်လေးကို channel တူတူဖတ်ရအောင် write the instructions that the fairy gave to the tin man write the answer in your exercise book write the instructions ညွှန်ကြားချက်တွေကိုရေးပါ that the fairy gave to the tin manနာသမီးလေးကတင်းမန်းဆိုတဲ့လူကိုပေးခဲ့တဲ့ဘာတွေကိုရေးခိုင်းတာလဲ instructions တွေကိုရေးခိုင်းတာပြီးရင် write the answer အဖြေကို in your exercise book မင်းရဲ့လေ့ကျင့်ခန်းစာအုပ်ထဲကိုရေးလိုက်တဲ့အဲ့တော့ဥပမာအနေနဲ့ you must see the wizard in the emerald city အဲ့တော့ you must see မင်းကတွေ့ရမယ် the wizard မော်ဆရာကြီးနဲ့ in the emerald cityEmerald မြို့မှာနေထိုင်တဲ့မော်ဆရာကြီးနဲ့တွေ့ရမယ်တဲ့ Fairy လေးကဘာလို့ပြောလိုက်တာလဲ Tin Man ကိုပြောလိုက်တာ
Alors, ai lo twa twe bo a twa fairy le ga instruction nyun cha jet dwe pi ke de. Alors, ai nyun cha jet dwe ga ba le de. Alors, che o pyo ji ba o. Haut de, nyun cha jet de ga lan ma a cha thong khyi twa re ko twe de so yin ku nyi lai pi yin jin jin na na sat san pi yin tu ro ko ba le ka kwe pi de. Haut de, alors instruction ga a da ba. Okay. Number 1 C လေးကိုကြည့်အောင်. Number 1 C လေးကကြတော့ write the directions that the fairy gave to the demon. Write the answer in your exercise book. And 1 C လေးကကြတော့ဘာလဲ? Write the directions လမ်းညွှန်ချက်ကိုရေးခိုင်းတာ. That the fairy gave to the demon. နတ်သမီးလေးက gave to the demon. Demon ကိုပေးခဲ့တဲ့ဘာလဲ?လမ်းညွှန်ချက်ကိုရေးခိုင်းတာတဲ့ပြီးရင်အဲ့ဒီ answer ကိုလည်းမင်းရဲ့လေ့ကျင့်ခန်းစာအုပ်ထဲကိုရေးပြီးဒါ example အနေနဲ့သူကပြောထားတယ် walk out of the forest until you come to a yellow brick road အဲ့တော့အဝိုင်အောင်အုပ်လန်းကြီးကိုတွေ့တဲ့ဒီတိုင်အောင်မင်းဗါလဲတစ်တော်တွေကနေထွက်ခဲလိုက်တဲ့ဆိုပြီးတော့ပြောလိုက်တာအဲ့တော့လမ်းညွှန်ချက်ကိုသူကအရေးအမွေပေးထားတယ်အဲ့တော့ဟုတ်ပြီအဲ့တော့လမ်းညွန်ချက်ကအဲ့လာပြီးတော့နောက်ထပ်ဘာပြောထားသေးရလဲအာဟုတ်တယ် walk out of the forest တစ်တော်ရဲကနေထွက်ခဲ့ဘယ်ထိထွက်ခဲ့ရမှာလဲဆိုရင် yellow brick road ဆိုရဲအပြာရောင်အုပ်လန်းကြီးထီးတိုင်အောင်တစ်တော်ရဲကနေထွက်ခဲ့ပြီးရင်ဘာလုပ်ခိုင်းတာလဲဟုတ်တယ်ဘယ်ဘက်ကိုခွေခိုင်းနေပြီးရင်ဆက်ပြီးတော့လမ်းလျှောက်ခိုင်းတယ် then turn left and walk on ဆက်ပြီးလမ်းလျှောက်ပါတဲ့ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင်ချေတို့Number 1D လေးကိုသွားရအောင်. Number 1D လေးကသူကဘာလဲဆိုရင် put the following events in the order they happened. The first one is done for you. Now put the following events တဲ့အောက်မှာပေးထားတဲ့အချက်လက်အခြေအနေတွေက in the order they happened. သူတို့ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ပုံစံအတိုင်းအစီအစဉ်တကြဘာလို့ခိုင်းတာလဲ?ပြန်စီခိုင်းတာ.ဟုတ်ပြီပထမဆုံးကတော့သူကဗာလေနံပါတ်1အရင်ကနံပါတ်ဒီလေးတဲ့ပထမတစ်ခုကိုမင်းတွေ့သူကလုတ်ပေးထားတယ်အဲ့တော့ဟုတ်ပြီ1လေးက the selfish and lazy man and a living axe of wood cutter အဲ့တော့ selfish တကူကောင်းဆန်ပြီးပြင်းကြီးညီငွေနေတော့လူတစ်ယောက်က and a living နဲ့အဲ့တော့ and a living ဆိုတာဗာလေဟုတ်တယ်သူရဲ့လူနေမှုဘဝပုံစံကိုသူရခဲ့တယ် as a wood cutter သစ်ခုတ်သမားတယောက်အနေနဲ့လူနေမှုဘဝပုံစံကိုရခဲ့တယ်တဲ့အဲ့ဒါဒီပထမဦးဆုံးစာကြောင်းနံပါတ်1အဲ့တော့ဟုတ်ပြီအဲ့တော့သူကအဲ့ဒါကိုဒီ events တွေကို cherry စီပေးရမယ်အဲ့ဆို a ကနေပြီး cherry ဖတ်ကြရအောင် the demon met a fairy who directed him to the wizard demon က fairy နဲ့တွေ့ခဲ့တယ်အဲ့ fairy လေးကသူ့ကိုဗာလဲ wizard ကိုသွားတွေ့ဖို့သူ့ကိုဗာလုပ်ခဲ့ရလဲလမ်းညွှန်ချက်တွေပေးခဲ့တယ် fairy လေးနဲ့သူကတွေ့ခဲ့တယ်ဒါကတစ်ချက်ပြီးရင်နောက်ထပ်ချက်က he was turned into the demon by the magical powers of the old witch အဲ့တော့ he သူက once done ပြောင်းလဲခြင်းခံခဲ့ရတယ် into the demon demon ပုံစံအနေနဲ့ပြောင်းလဲခြင်းခံခဲ့ရတယ် find the magical powers of the old witch အသက်ကြီးကြီးဆုံးမရဲ့ magical powers မော်စွမ်းအားနဲ့သူ့ကိုဗါလဲ demon ပုံစံအနေနဲ့ပြောင်းလဲခြင်းခံခဲ့ရတယ်တဲ့အဲ့တော့ဘယ်သူကခံခဲ့ရလဲဟုတ်တယ် wood cutter တိခုတ်သမားကပြောင်းလဲခြင်းခံခဲ့ရတယ်တင်းမှန်ပုံစံနည်းနဲ့ဒါကတစ်ချက်အနမစီ on the way လမ်းမှာ he met Dorothy ဆိုတဲ့လူအာမင်းကလေးနဲ့တွေ့ခဲ့တယ် a lion ချင်းသိမ်းနဲ့လည်းတွေ့ခဲ့တယ် scarecrow ဆိုတဲ့လူနဲ့လည်းတွေ့ခဲ့တယ်အနမဒီလေးကတော့စောစောကသူဒီတကူကောင်းဆန်ပြီးတော့ပြင်းကြီးတယ်သူကတိခုတ်သမားတယောက်အနေနဲ့သူ့ရဲ့လူနေမှုဘဝပုံစံကိုရခဲ့တယ်တဲ့ဟုတ်ပြီနောက်တစ်ချက်က he took a journey သူကဗာလဲခီးထွက်ခဲ့တဲ့ to the emerald city where the wizard lived
အဲ့တော့ Wisdom ဆိုတဲ့ဒီပါလေမော်ဆရာကြီးနေထိုင်တဲ့ Emerald City ကိုပါလေသူခရီးထွက်ခဲ့တယ်တဲ့နံပါတ် F He was very unhappy သူကမပျော်ရွှင်ဘူး because he did not have a car သူကသူ့မှာဘာမပါလို့လဲအသင်းသလုံးမပါလို့သူကမပျော်ရွှင်ခဲ့ဘူးအဲ့တော့ဟုတ်ပြီသူကဒီ Advance တွေကိုပေးထားတယ်အဆီဇင်မကြောက်ဘူးအဲ့ဒါကို Cherry ကပါလေအဆီဇင်တကြပြန်ပြီးတော့စီပေးရမယ်ဘယ်ဟာကပထမဦးဆုံး1 level ဟာက2 level ဟာ3 level ဆိုမှ cherry စီးပြီးမယ်အဲ့တော့ဟုတ်ပြီပထမဦးဆုံးကတော့ဟုတ်တယ်ဗါလဲတကူကောင်းဆံမီပြင်းကြီးတဲ့သူကဒီတိခုတ်သမားဘဝအနေနဲ့သူကနေထိုင်ဘဝကိုနေထိုင်ခဲ့တယ်ဟုတ်ပြီနေထိုင်ပြီးတော့သူကဘာလို့ချင်းခံခဲ့ရလဲဟုတ်တယ်သူကပြောင်းလဲချင်းခံခဲ့ရတာသူက wood cutter အနေနဲ့သူကဟုတ်တယ် selfish and wood cutter အနေနဲ့သူကပြောင်းလဲအောင်လူနေမှုဘဝပုံစံတိုင်းနေခဲ့ရတယ်ပြီးတော့သူကဘဒုကြောင့်ပြောင်းလဲခြင်းခံခဲ့ရတယ်ဟုတ်တယ်ဒီဆုံးမကြီးကြောင့်သူကဘာလဲပြောင်းလဲခြင်းခံခဲ့ရတယ် He was turned into the demon သူကဘာလဲ demon ပုံစံပြောင်းသွားတယ်အဲ demon ပုံစံပြောင်းတဲ့အခါမှာသူကဘာဖြစ်သွားရလဲသူ့မှာအသေးနှလုံးမပါတော့ဘူးဟုတ်တယ်သူ့မှာအသေးနှလုံးမပါတော့အဲ့ဒီအတွက်သူကမပျော်ရွှင်ဘူးအဲ့အတန်းနှလုံးမပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကဘဒူနဲ့တွားတွေ့ဖို့လိုအပ်လာတာလေဟုတ်တယ်ဝင်းဆက်နဲ့တွားတွေ့ဖို့လိုအပ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နတ်သမီးလေးကသူ့ကိုဗာပြောခဲ့ရတယ်လမ်းညွန်ချက်တွေပေးခဲ့တယ်မင်းသူ့ကိုတွားတွေ့ဝင်းဆက်ကိုဟုတ်ပြီဝင်းဆက်ကိုတွေ့ပြီးတော့သူကအဲ့ဝင်းဆက်နေတဲ့မြို့ကိုဗာတွားရတော့မယ်အဲ့ဒီအတွက်သူကဗာလေ he took a journey သူခရီးဗာလေသူခရီးထွက်ခဲ့ပြီခီးထွက်ခဲ့တဲ့အခါမှာခီးထွက်ခဲ့တဲ့လမ်းမှာဘဒူရီနဲ့တွေ့ခဲ့ရတယ်။ On the way he met Dorothy, Lion, Scarecrow ဆိုတဲ့သူတို့တွေနဲ့တွေ့ခဲ့တာတဲ့။အဲ့တော့ဟုတ်ပြီ Cherry စီထားတဲ့ပုံစံမှန်လားဆိုတာကို Cherry ဖြေလိုက်ကြရအောင်။အာဟုတ်တယ်။ဟုတ်ပြီနော်ပထမဦးဆုံး Wood Cutter အနေနဲ့သူကဘဝကိုနေထိုင်ခဲ့တယ်။နံပါတ်2ကကြတော့သူကဘာလဲ Old Witch ကနေသူ့ကို magical powers နဲ့ demon ပုံစံပြောင်းလဲခြင်းခံခဲ့ရတယ်။နံပါတ် 3 ကကြတော့ demon ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာသူ့မှာအသင်းနှလုံးမရှိတော့။အသင်းနှလုံးမရှိတော့သူကဘာလဲ wizard ဆိုတဲ့မှော်ဆရာကြီးနဲ့တွေ့ဖို့လိုအပ်လာလို့ fairy ကသူ့ကို direction လမ်းညွှန်ချက်တွေပေးခဲ့တယ်။ဟုတ်ပြီလမ်းညွှန်ချက်တွေပေးပြီးတော့သူကဘာလဲ emerald city ကိုခရီးထွက်ခဲ့တယ်။ခရီးထွက်ပြီးတော့သူကလမ်းမှာဘယ်တွေနဲ့တွေ့ခဲ့ရလဲ Dorothy ရ lion ရဲ့ scarecrow နဲ့သူတွေ့ခဲ့တာဟုတ်တယ်မှန်တယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုကျွန်တော် number 1 e လေးကိုတွားရအောင် number 1 e လေးကသူကဘာလုပ်ခိုင်းတာလဲဆိုရင် complete the table with a word from the passage that means the opposite of each in the table အဲ့ complete the table ဇာယာကြီးကိုဘာလုပ်ခိုင်းတာလဲ complete ဖြည့်ခိုင်းတာ with a word from the passage စာပိုက်ထဲမှာပါတဲ့စကားလုံးတွေဟာနော်အဲ့ဒါကို that means the opposite of each in the table အဲ့တော့စာပိုက်ထဲမှာပါတဲ့စကားလုံးတွေနဲ့ opposite ဟာလဲစမ်းချင်ဘက်စကားလုံးအတိတ်ပဲရတဲ့စကားလုံးတွေကိုဘယ်တဲ့ကိုဖြည့်ခိုင်းတာလဲဒီ table တဲ့ကိုဖြည့်ခိုင်းတယ်အဲ့တော့ဥပမာအနေနဲ့ तू ကပြောထားတယ် hard working အလုပ်ကြိုးစားခြင်းရဲ့စမ်းချင်ဘက်စကားလုံးတွေပါလဲ lazy တဲ့အဲ့ဆိုဟုတ်ပြီ kind kind ဆိုတာကတနာကျင်နာတတ်တော့beautiful ဆိုတာလှပတော့ hat hate ဆိုတာမုန်းတော့ enemy ဆိုတာကဟုတ်တယ်ရန်သူ happy ဆိုတာကပျော်ရွှင်တော့အဲ့တော့ဟုတ်ပြီအဲ့တော့အဲ့ဒီစကားလုံးနေနဲ့စန့်ကျင်ဘက်စကားလုံးကို cherry စဉ်းစားကြည့်မယ်အဲ့တော့ kind စင်နာတနာတတ်တော့ရဲ့စန့်ကျင်ဘက်ကပါလဲဟုတ်တယ်ရက်ဆက်ကြမ်းကြုတ်တော့အဲ့ရက်ဆက်ကြမ်းကြုတ်တော့ကိုအင်္ဂလိပ်လို cruel ဟုတ်တယ်မှန်တာပေါ့အဲ့ဒီက beautiful beautiful ကလှပတော့လှပတော့ရဲ့စံကျင်ဘက်ကကျုပ်ဆူတော့ဒါကြောင့်သူ့ရဲ့စကားလုံးကအာဟုတ်တယ်မှန်တယ် ugly နောက်တစ်ခုကဘာလဲ hate အဲ့တော့ hate ဆိုတာမုန်းတော့အဲ့တော့မုန်းတာရဲ့စံကျင်ဘက်ဒီဟုတ်တယ်ချစ်ခင်နှစ်သက်တာအဲ့တော့ဘာလဲ love ဟုတ်တာပေါ့မှန်တယ်နောက်တစ်ခု enemy enemy ဆိုတာဘာလဲရန်သူအဲ့တော့ရန်သူရဲ့စံကျင်ဘက်ဒီဘာလဲတငယ်ချင်းဟုတ်တာပေါ့အဲ့တော့တငယ်ချင်းဆိုတော့အင်္ဂလိပ်လို friend အာမှန်တယ် okay happy happy ရဲ့စံချင်ဘက်က
Vanera, how they happy about it, Pioshina, Pioshin, sentimental, Vanera, Vanera, Zodobale. How the SAD, sad. Oh, Babi, as a tenepitare, the opposite Zagaloni, Malaswao, Tijian. How the hardworking soin, lazy, kind soin, cruel, beautiful soin, ugly, hate soin, love, enemy soin, friend, happy soin, sad. Okay. So number one, F Lee Guo, check out in the B May. Hobby, Dialia do Bamita Alice. In Groose, also like draw a picture of the demon. Demon, ye bong, malo kainale. Sway kaina, using different shakes. Bongzen and Miu Miu, who don't be do, blue sway kainale. Demon, who sway kaina, a demon, a banelo tale. How dare, do a bongzen and Miu Miu, nello tala, to them a pari ba leso ye. Semicircles de bare, circles de bare, rectangles de bare. How we know? I had to go low tada. At all, a ding man bones and new ballo canal. How dare bones were kind of out of the middle. Then, and I've been tell the other truth. At I also go about your picture. Me, bone you, pian like bare. The hobby, but also like out of the middle, quite hard, she may. The grew one, grew two, she may. I'm not so that was. As in group one, I swear be to be so in group two, top yam, group two, I swear be to group one, top yam. At a hobby, different shapes, bones and mumu, but don't be door. Babon, swear kinda. Teen man, bone you, swear kinda. Tama, taro the muriga, these different shapes, never better dead bones and mumu, taro the muriga, tea to me, I did a final that to me, have no question, say kinda may be in a car, swear that to me. Okay, as in charity, you need to a lesson, do your thing as a yard or to love babe. Now, thing and sorry, my cherry. The unit 12 year lesson 3 thing and sorry, cherry. Lila Sammy. Oh, Bobby, along to my demare.